Madre de Dios, qué barbaridad de agua. Esto se han llenado las lagunas otra vez a tope del todo. Mira, la pasarela, no se puede llegar a ella. Ya está al nivel alto todo. Entra el agua, qué barbaridad. Esto madre mía. Se lo va a llevar todo el agua. Mirá cuántos litros cayeron en la noche de agua. Para ver esto. Ni cuando sube el agua de verdad. Se ha llenado otra vez la laguna.